Tadi sholat Jumat di mana, Kong? Ada situ, Masjid Darut Taqwa. Oh, di atas. Iya. Dikirain mah di Masjid Istiqlal. Udah jauhan ngomong. Ya kali gitu dapat anu lagi dapat ini imamin di sono. Hebat. Itu si Timbul kemana si Timbul? Kata itu kakinya masih kena kutu air, masih anu pada bengkak malah itu. Ada bengkak. Ya, dari kelingking pada jempol. Oh, ada rombeng kakinya. Malam gua udah ke sono. Iya. Udah punya salep malam ke rumahnya, gua udah kasih salep, udah diobatin tuh semalam. Oh, udah bawain salep ke sono? Iya. Ya, mungkin masa 2-3 hari lagi dah, anu kering kali. Ya baru bisa kerja dah ya. Iya, ntar udah sembuh ya kemarin ntar. Ya udah ntar malam saya ke sono kali, saya longok dia. Udah coba ya lihat lagi sono. Kasihan banget kaki sampai digerumutin. Enggak, ini kutu air. Kakinya rombeng gue. Bisa jadi kutu air mah. Kakinya rombeng. Waduh. Sendal bikin cakep aja tuh, makin keren. Cakep apaan? Waduh, sendal udah pada anu begini tuh. Nah, sendal gua baru hadiah ulang tahun darinya. Lah, ini itu ada anu ketukar tadi. Ketukar? Iya, gua keluar paling belakang. Ya, tinggal ini doang satu, bawa aja deh nih. Ketukar di masjid? Nah, ini masjid tadi. Ya, coba lihat. Tuh, mangap. Ya, itu mah kudu dijahit. Kang, Kong. kalau di kongsel mah mendingan ini dijahit ini. Itu kalau mana kenang-kenangan sama sendal ya. Iya, ini sih masih lumayan nih kalau nggak anu mah, udah risau mah bagus lagi ini. Ya, ntar mudah-mudahan si anu biasa datang dia. Kongsel? Iya, si Rungsep. Iya, ntar aja liwat kali ya. Heeh, mudah-mudahan aja dia liwat. Ah, mangap begini bagaimana? Makin ini kalau ini hujan copot ini bawahnya. Disol aja ntar disol. Ya udah kali ntar liwat ah. Itu blongsong nangka biasa apa cempedak, Bang? Biasa itu mah. Biasa. Iya. Lah itu cempedak gimana? Cempedak mudah gua blongsong ngerok. Blongsong pakai rok. Lah, Ya, rok banyak siapa itu dipakai? Banyak buat rok dulu gua bawa, gua blongsongin nangka. Lah ntar nyang ngamuk. Ya, paling udah marah-marah, udah ngomel lah. Ya. Blongsongin. Mau ambil ya ambil, mau nangka bedak. Ya, gimana ngangsrotnya dia? Gampang, ntar yang turun beli lagi ke mall, ntar ke mall. Loh, beres amat. Ya, yang penting ada duit nanti jam beli di mall. Waduh, lagi banyak duit kali ya? Iya, kagak jadi marah dia. Itu ngomong-ngomong bisa blongsongin nangka sendirian? Bisa, ya udah itu bisa gua. Iya, ntar dah kita bantuin, kita lagi nungguin Iya. orang dulu ya. Iya. Ini ntar gua anu nitip sendal nih ya, tolong sok udah konsol liwat ya. Oh ya udah, taruh aja situ. Iya. Ntar saya ini. Di bawah ya. Iya dah. Ntar saya solin kalau udah ini. Ya udah, gua blongsongin nangka ya. Iya dah. Saya ngebantuin dulu ya, Kong. Iya, gampang ntar. Masalah lagi nungguin orang kan, dong. Iya. Kopi masih ada apa ya? Ngopi mah enak ini kali. Dulu ah. Wah, ada. Bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku, oh mana mana. Bannya bocor apa kagak ya? Waduh, kalau bocor mah repot ini. Tapi mah kagak nih tuh, si kenceng. Waduh, rem belakang kurang pakem, masih ganti nih. Tapi rem depan sih masih jos. Ya ada lagi ini si Kiko punya kucing naik ke jok dicakarin, jadi pada begini nih. Habis dah 6 juta, rolot lagi baik buat ngurusin motor. Bang Rungsep, sini. Hampir sini, sini, sini. Ini lagi ngituin motor. Oke. Leser-leser motor, iya. Sini, sini, sini. Sini, sini, sini. Duduk Ya, sini, ya. Bang Rungsep. Ada air, ada? Ada banyak air mah. Tuh, 1, 2, 3, 4. Satu saja saya mah. Haus ini. Ini goreng pisang. Iya, iya. Aduh. Panas pisan cuacanya. Emang dari kemarin udah panas cuaca mah. Keluar jam berapa tadi? Biasa jam 10. Jam 10. Muhun. Lah nggak Jumatan dong. Tadi saya kan mampir sambil keliling di jalan. Iya. Di jalan Ini kan banyak masjid. Gorengan tuh. Iya. Cuman bukan sisa tadi. Iya. Saya beli tuh di jalan. Kalau makanan ada, saya bawa bekal di kotak. Oh, bawa bekal? Iya. Kotak sih udah kayak kotak amal. Bilang gitu. Pokoknya mah Geper mah eleh weh. Jeung iya. Iya mah kotak serbaguna. Serbaguna? Muhun, pokoknya mah Geper lewat weh. Paling isinya ulak adut. Pokoknya isinya canggihan iya. Oh. Tah. Ya. Wah, lah iya isinya ini. Ya, ini segala ada kerupuk. Itu buat bekal saya. Buat bekal? Iya, ntar kalau di jalan, kalau lapar saya makan itu. Oh, jadi buat ganjel perut? Iya. Lah ini segala ada mie nih. Iya, kok. Ini sebenarnya bagaimana ininya, ini nyeduhnya? Kamun eta mah entah diseduh, dikremes-kremes, pakai bumbu, dimakan garingnya aja begitu. Diuntut. Iya. Aduh. Kan saya bilang, pokoknya peralatan media mah putus saja sama saya tuh. Aduh. Ini segala ada sabun, sampo itu komplit. Saya sambil lewat, kalau ada di kali kan bisa mandi gitu. Nah, sabun mandi. Ya. Odol. Waduh. Nah. Yo, Citra. Lamun ieu katembat. Pokoknya mah make per eleh weh. Bener, udah kayak cewek. Cuman itu kalau mandinya di mana? Kan saya kalau keliling suka gerah. Iya. Kalau ada kali ya kali, saya mandi di kali begitu. Mandi di kali? Iya. Buset, udah kayak kebo. Nih, mari ada lagi ya tuh, ah. Masih ada lagi. Ah ya, tah. Iya, koas. Sebelah koas. Tah, klem. Klem kertas itu. Heeh, iya. Pokoknya mah komplit deh. Tah. Selasi. Ada selasi. Tah. Pisau. Ya, pisaunya. Tah, lem. Lah, masa pakai lem kertas? Biasanya kan pakai lem Aibon. Lem Aibon lagi kosong, ayana iya. Pakai iya ge kuat sama. Hah, kemarin ada aja. Sepatu si David kuat kan? Ya kuat. Nah itu pakai ini. Ampun dah. Nah, kayak gunting. Segala gunting. Nah, bensin. Wih. Nah, ayo deh. Lah segala pakai bawa cangklong. Kadang-kadang saya ngerokok teh pakai iya. Oh, pakai cangklong. Iya. Pipa lah. Nah, lamun iya senjata pamungkas iya. Lamun ente aya iya, ente bisa buat nusuk-nusuk gitu atuh ah. Emang benang sol kemana sih emang? Ini aja udah cukup ah. Yang penting penanganannya ah. Oh iya. Kemarin sepatu si David kuat kan ah? Kuat. Saya pakai ini ah, lem kertas. Saya campur nasi saja ah, sedikit-sedikit yang ambil di piring ah. Lihat, berarti sepatu si David ada nasinya dong. Nggak apa-apalah, yang penting kuat ah. Cuma sedikit ini nasinya. Ya kuat sih kuat, udah kayak lontong. Itu atuh ah. Pokoknya mah beres weh. Tah. Aya deui ieu ah. Tah. Tahu kan iya? Ya tahu itu kalkulator. Muhun iya buat ngitung-ngitung. Cuman gitu, ngesol aja pakai bawa-bawa kalkulator kayak orang jutaan dapatnya. Kan kalau hitung menghitung saya agak lemah. Ah. Oh. Lamun pakai iya enak begitu. Seumpamana sepatu Sabraha? Heeh. Hargana sekian, tinggal hitung-hitung aja gitu atuh. Oh. Jadi mempermudah begitu. Gitu, iya. Pokoknya mah Mang Geper eleh we. Lah, In. Kan lu pergi puncak, kan lu pulang ini lu dagang apa itu? Iya saha? Deh, Kong. Ini mah bukannya si Boim. Oh, si Boim. Ini mah tukang sol. Sama si Boim ya? Iya saha? Karyawan sini, Babang Kong. Oh gitu. Mirip macam Boim lo. Saha eta si Boim? Kumisan, mau ansip sini. Oh. Sama. Lamun Sama abdi mah bukan. lain atuh we. Iya. Ini keluaran Bandung tahun 74. Iya, lu ada kumisnya lu mah. Kayak pinang di belakang kampak lo. Beda atuh. Boim. Ngomongin lu dagang apa ini? Saya bukan dagang kok. Lah, terus? Saya teh tukang sol sepatu. Sepatu. Beneran nih sendal gua tuh mangap. Waduh. Iya tuh. Sol tuh. Emang tungguin, iya, itu. Tuh. Sampai mangap tuh. Mangap. Makan besar lagi wae, iya. Ya, Tukar tadi makan tuh. Besar. Betul, dari pagi saya belum dapat penglaris. Bisa ini bisa saya kerjakan. Iya dah terusin, lalu kerjain biar rapi ya. Iya, Pokoknya mah lu. peralatan MacGyver keluar pokoknya mah. Beres. Iya, pokoknya lu biar rapi tuh, biar lu sendal singkong tuh. Pokoknya rapi weh. Beres. Tapi ngesol ininya ngelemnya jangan pakai nasi ya. Loh, kok pakai nasi? Lah iya dia mah Kong, lem rendang dicampur nasi. Terkuat nggak? Pokoknya mah beres weh. Terus? Pokoknya mah penanganannya beres. Ya udah kalau emang kuat mah. Engkau mau buru-buru tidak? Enggak sih, nggak buru-buru. Oh, nanti saya bawa pulang saja ya, Iya, nggak apa-apa. biar lebih kuat gitu. Iya, yang penting rapi dah gua mah. Makan besar lagi ini. Ya, tinggal rapi. Biar rapi ya. Mohon beres pokoknya mah. Iya mah ongkosnya 35 tuh Kong. Oh, mahalan. 15. Aduh, jangan atuh Kong 15 mah. Di situ 15 udah mahal itu. Udah 20 aja dah 10. 20. Ya udah. Tapi mohon maafnya, Nah, lamun bisa mah duitnya sekarang gitu. belum bawa duit gua. Sekarang mah. Oh, Kan bos tuh yang bayar tuh ntar ya. Ya udah, Kang Rusam, itu apa rapiin aja penting tuh. Mohon nanti saya kerjakan. Ya ntar saya yang bayar. Ya. Udah ya, gua pulang nih, belum sholat asar. Iya dah Kong. Iya. Tapi jangan jam miring ya. Oh. Pokoknya mah beres ya, Kong. Ya, yang penting beres ya. Besok saya anterin ya, Kong. Iya, gua pulang ya. Iya dah. Ya. Alhamdulillah mampir di sini teh dapat job. Lah iya. Tuh. Ntar malam makan ya. Iya. Tadi udah makan belum? Belum saya. Ah, biasaan. Wah, ilah nih tulisan. Langkah kesuksesan. Weh. Ini apa lagi? Anak rantau. Sebelahnya siap merih. Ya, pantesan dia puasa mulu. Kenaonan atuh ah. Itu cuma tulisan. Ya jangan begitu juga Kang Rumsep. Kadang-kadang nih tulisan itu suatu doa. Oh, itunya. Nah, iya. Nih kalau yang ini tulisannya langkah kesuksesan. Bagus nih. Pojok mana pojok-pojokannya taruhin gambar dolar lagi. Halusnya. Mantap. Nah, ini nih lagi nih. Ini kan anak rantau. Nggak apa-apa. Ya. Tapi kalau yang ini siap merih. Ya. Apa perlu diganti atuh, A? Lah ya perlu ganti. Kira-kira gantinya apa ya, A? Ya cari tulisan yang bagus. Oh, gitunya. Jangan yang siap merih. Bagaimana mau kebeli apartemen? Ah, di AA mah segala apartemen dibeli. Kali juga gitu. Tuh rokok isep tuh. Mintanya? Iya, silakan. Tuh bekal tuh, harus masukin, ntar kelupaan. Saya ini saja ya yang dimasukin. Itu mau dibuka nggak apa-apa. Nggak apa-apa yang dibuka ini. Makan saja. Kayak garing banget kerupuk Kang. Muhun atuh. Ini namanya makanan ringan. Bener, ah. Nanti malam saya mau makan besar. Makan besar. Iya, kan nanti pulangnya dikasih duit sama si AA. Saya mau pesen tongseng. Ya kan biasanya pecel lele. Ah, nggak mau saya. Kemarin pesen pecel lele dikasihnya tempe sama lalapan. Aduh, sama si budek itu. Nggak mau saya, ah. Makanya belinya jangan sama yang budek apa? Ya kan saya sudah pesan. Cuma yang ngasihin si budek mungkin. Nah, saya iya. Tidak tahu begitu. Ini udah lama jadi tukang sol. Udah lama, udah ada 6 tahun saya. Udah 6 tahun. Iya. Rumah punya? Ada di kampung. Anak istri? Punya. Iya. Anak baru satu saya. Anak baru satu. Udah SMP. Mantap dah. Iya. Kalau istri saya suka bantu-bantu juga tuh. Dia di sawah suka ngebantu tetangga. Oh, bantuin tetangga gitu ya. Tetangga sawahnya luas gitu. Nama ganti dong. Jangan nama Kang Rungsep. Gimana mau mencapai kesuksesan? Emang nama ngaruh atau ah? Iya bisa. Sama kesuksesan? Lah bisa juga. Waduh. Habis bagaimana, ah? Itu pemberian dari orang tua. Ya nggak apa-apa, kita peset-pesetin aja dikit. Boleh atuh, ah? Ya boleh. Gitu. Iya. Kira-kira yang bagus naonnya, ah? Yang bagus Muhun. Apa ya? Bagaimana Mana tuh? Kalau namain Kang Brasan? Eh, eta nama milenial sekali. Oh, iya, itu nama bukan nama jadul. Oh. 2001 kesinihin. Gitu nya. Iya. Boleh. Eta bagus juga itu. Lah bagus. Berasan itu artinya apa itu? Pengen tahu? Sebenarnya mah itu singkatan. Oh, gitu nya. Nah, iya. Brasan itu berantakan pisan. Eh, si AA mah aya-aya wae. Nama abi teh rungsep diganti sama berasan. Aduh, bikin hancur aja karir saya. Itu pun kalau mau. Kalau kagak mau mah ya jangan. Rungsep wae tuh, ah. Ya udah rungsep ya rungsep. Kalau diganti-ganti. Nyamuk mulu ya, Kang? Heeh. Ya dulu saya nabung dulu ya. Iya. Isep aja tuh rokok tuh. Iya. Aduh, jadi dua batang ya, ah. Isep aja, Kang, isep. Aduh, kan enak kan, nggak ada nyamuk. Enak kan? Kalau diasupin ini nyamuknya kagak. Iya, betul. Eh, Iya. iya, ah. Apa? Ngomong-ngomong, punya papan-papan bekas nggak? Papan bekas. Muhun. Buat apa? Ini saya mau bikin kotak. Satu lagi, yang satu saya udah keropos. Oh, mau bikin kotak. Betul, itu satunya tempat duduk itu saya. Ada papan mah, cuman di rumah nggak ada di sini. Oh, gitunya. Iya, ntar tenang aja, ntar saya yang bikinin dah. Ya. Oh, matur nuhun sebelumnya. Iya. Tenang aja si Akang mah. Pantesan saya lihat kotaknya cuma satu. Iya. Biasanya tukang sol mah kan kotaknya dua. Iya, yang satunya keropos. Tenang aja dah. Jangankan kotak begini, kotak buat ulah aja juga saya bisa. Hebat si AA teh. Mau bikin kotak serba bisanya. Bisa, serba bisa sih enggak. Ya cuman sekedar aja bisa. Oh, gitu. Aduh, Juragan Hendrik untuk ka dia tuh ya. Mau ngapain nanya juragan? Enggak, saya pulang kan pengen nebeng aja gitu. Oh, pengen nebeng. Iya, daripada saya jalan kaki kan lumayan. Ya kalau dia mah sewaya-waya datang ke sini dia mah. Oh. Tahu datang tahu kagak. Oh, gitunya. Lah iya. Ya udah, saya mau permisi dulu ya. Oh, mau pulang? Iya, Mau jalan aja? Biarin lah jalan kaki saja. Oh, ya udah, ah. Kalau gitu mah lagian itu udah sore banget. Iya, permisi dulu ya. Iya. Eh, iya nih. Duit bayar itu. Udah Nggak usah, terima kasih. Buat singkong mau gratis aja lah. Gratis. Kan Mang Ter sudah mau bikin kotak. Oh, iya. Iya, ini makanan saja ya saya bawa. Oh iya, ada bawa. Iya. Ntar kalau buat Makan malam gimana? Ini kan masih ada Indomie. Oh, mau rebus Indomie. Betul. Ya Allah. Ntar makan mie doang, ngesel sendal kuat nggak? Kuat. Tenang saja. Iya deh kalau kuat mah. Saya mau permisi dulu ya. Iya dah, Kang. Hati-hati ya, jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sepatu. Sepatu kobra, kan. Udah mau maghrib, jangan teriak mulu, ntar ngesel nggak kuat tenaganya. Oh, sepatu. Ya. Rungsep, dikasih nama berasan kagak mau.